Coucou les petits loulous. Aujourd'hui, Émilie lit un mensonge de trop pour Moustache. Ce matin, Moustache et Médor décident d'aller pêcher. Mais en chemin, le chaton perd la balle préférée de son ami. Pour éviter les ennuis, Moustache dit la première chose qui lui vient à l'esprit. Un mensonge. Croyant s'en tirer à bon compte, il continue sa journée gaiement, mais il va vite être attrapé par son erreur. Médor lui pardonnera-t-il de lui avoir menti? Un livre sur le thème du mensonge. Un mensonge de trop pour Moustache. Dans un coin de la grange, Moustache a déniché une épuisette et une canne à pêche. Ravi, il court trouver son ami. « Hé, Médor, tu viens pêcher avec moi ?» Mais le chaton s'en mêle les pattes et trébuche dans son attirail. Médor court l'aider et s'esclaffe. « Quel chapitre tu fais! Attrape ma balle, je m'occupe du reste. Fais-y attention, j'y tiens beaucoup. » Une fois Moustache libéré, les deux amis se dirigent vers le lac et prennent un raccourci par la bergerie. Mais à peine ont-ils ouvert le portail que le bélier, tête baissée, se prépare à charger les deux intrus. Vite, les deux compères prennent leurs pattes à leur cou. À leur suite, les moutons s'échappent et s'éparpillent dans la ferme. C'est un désastre. « Attends-moi ici !» dit Médor. « Je vais la ramener dans la bergerie !» Moustache préfère aider son ami, mais il fait un piètre chat de berger. Près du puits, Moustache repère une brebis. Il gesticule et miaule pour la faire fuir. Peine perdue. À court d'idées, Moustache lui jette la balle de Médor à la tête. Hélas, il vise mal et le jouet tombe au fond du puits. Heureusement, Médor n'a rien vu. Lorsqu'il se retrouve, Médor cherche la balle du regard. Mais Moustache n'a pas envie d'avouer sa bêtise. « Ne t'inquiète pas, je l'ai mise dans mon sac !» ment-il effrontément. Les deux amis reprennent leur route vers le lac. Sur la rive, Moustache détache une barque cachée dans les jacinthes sauvages. Médor y saute d'un bond. L'embarcation tangue dangereusement. Moustache recule, un peu effrayé, les poils tout hérissés. « Allez, viens !» insiste le chien. Moustache ferme les yeux, prend son élan et saute. « Attention !» crie Médor. « Tu as failli tomber dans l'eau. »« Tu as toujours ma balle ?» s'inquiète-t-il. Moustache fait semblant de regarder dans son sac. « Oui, elle est toujours là !» ment-il encore. Médor pagaie avec enthousiasme, mais, équipé d'une seule rame, il tourne en rond dans l'eau. Au fond de la barque, Moustache ne se sent pas très bien. Médor fronce le nez en observant le chaton. « Tu es tout vert, Moustache. Je crois que tu as le mal de mer. Débarquons et allons dans la forêt prendre un bol d'air. »
Sur la terre ferme, Moustache fait quelques pas. Il tangue encore sur ses pattes. Des libellules lui chatouillent les moustaches. Chouette! Le chaton retrouve la forme et attrape son épuisette. Finalement, je préfère la chasse, s'exclame-t-il en poursuivant les insectes. Oh oui, et regarde tous ces ragondins qui pointent leur museau hors de l'eau, fait Médor qui les pourchasse en aboyant bien fort. Lassé de courir après les ragondins, Médor fourre son nez dans le sac du chaton. « Dis, Moustache, sais-tu où est passée ma balle ?» Le chaton hésite, mais s'en tire par un nouveau mensonge. « J'ai surpris un ragondin dans nos affaires. Il a dû la chipper pendant qu'on avait le dos tourné, » clame-t-il d'un air indigné. Médor, déçu, se roule en boule. Le cœur du chaton se serre un peu. Pauvre Médor. Il a fui vers le verger, indique Moustache pour lui redonner espoir. On va voir. Au verger, Moustache fait semblant de chercher la balle. Il a mauvaise conscience. Doit-il avouer son forfait? Pas encore. S'il parvenait à gagner du temps, il pourrait récupérer la balle et s'en tirer encore à bon compte. La fermière l'a peut-être confondue avec une pomme et ramassée par mégarde, suggère Moustache. Rentrons à la ferme pour vérifier. Moustache laisse Médor rentrer en barque et lui donne rendez-vous là-bas. « Ah ah !» se moque Médor. « Tu n'as vraiment pas le pied marin !» À peine Médor a-t-il le dos tourné que Moustache fonce dans le bois. Il escalade les talus, saute au-dessus des barrières, patauge dans les ruisseaux. Finalement, tout crotté, essoufflé, il parvient devant l'enclos des moutons. Il sourit. C'est bien ce qu'il pensait. À cette heure, les moutons sont rentrés. La voie est libre. Rassuré, Moustache poursuit son chemin jusqu'à la ferme. Le chaton se penche au-dessus du puits. Qu'il est profond! Moustache se glisse dans le seau et descend jusqu'au fond. Ouf! La balle est toujours là. S'il la cache dans le panier de pommes avant l'arrivée de Médor, celui-ci la dénichera seul. Nul besoin d'avouer sa bêtise. Hélas! Le seau, lesté du poids du chaton, ne peut plus remonter. Il est coincé. Pauvre Moustache! Il miaule longuement. Mais personne ne l'entend. Pendant ce temps, Médor attend à la ferme. La fermière y a laissé son panier. Aucune trace de balle. Mais surtout, pas de trace de Moustache. Le chien commence à s'inquiéter. Malgré la nuit qui tombe, Médor part à la recherche de son ami. Au fond de son trou, Moustache tremble de froid et de peur. Il peste contre lui-même. Si j'avais avoué tout de suite ma bêtise, Médor m'aurait aidé à récupérer sa balle et je ne serais pas coincé ici. Médor a cherché Moustache partout, sans succès.
De retour à la ferme, il entend un faible miaulement provenant du puits. Il se précipite. « Moustache, tu es là !» Il actionne la corde de la poulie et remonte un Moustache frigorifié. « Je suis désolé, Médor. Voilà ta balle. C'est moi qui dit-il en grelottant. Mais Médor ne le laisse pas finir. Tout à la joie de retrouver son ami, il le barbouille de coups de langue. « Oh, Moustache, ce n'est pas grave. J'avais tellement peur de t'avoir perdu. »« Et moi, j'avais tellement peur de perdre ton amitié, » murmure Moustache, soulagé. « Promis, juré, jamais plus je ne mentirai. »« Oh, Moustache, c'est une promesse impossible à tenir, » rigole Médor. Si tu as aimé ma vidéo, abonne-toi. Et si tu es abonné, n'oublie pas de liker.